Buenas noches, profesor. Ahora vamos a presentar nuestro proyecto de microondas y comunicación satelital. Como ya ve, los integrantes son Balión Campos, Fabián Salinas, Miguel Bermúdez y Zabaleta Borja. Nuestro objetivo del proyecto es lograr interconectar la municipalidad del distrito de Quillabamba con la municipalidad de Maranura. De esta forma poder brindar internet a la municipalidad de Maranura y así esta pueda realizar procesos administrativos y además de manera eficaz y rápida. Para esto vamos a diseñar un enlace microondas, mostraremos paso a paso el proceso a seguir. Quillabamba es una ciudad denominada como el Eterno Verano, la cual fue fundada en 1857. Información geográfica: está ubicada a 1050 metros sobre el nivel del mar y cuenta con una superficie de 30.161.82 kilómetros cuadrados. La información poblacional, según la ENEI, en el 2015 cuenta con una población de 30.422 habitantes. Tiene un clima templado cálido, temperaturas promedios de 14.6 y precipitaciones de 2.227. Aquí en esta gráfica nos dice que en julio cuenta con una precipitación de 55 y en enero con picos de 358. En la siguiente gráfica nos dice que tiene un promedio de temperatura de 15.3 en noviembre, que es el mes más cálido, y en julio es el mes más frío. Las vías terrestres cuenta con tramos de Alfamayo, Chauyay y Chauyay-Quillabamba. Instituciones: cuenta con las radios Qué Buena Onda, Primerísima, Radio Quillabamba, Radio Onda Celestial. En las televisoras como Televisión Cusco. Quillabamba forma parte de 15 distritos de la provincia de la Convención al sur del país. Información geográfica: Maranura se encuentra a 1110 metros sobre el nivel del mar y está ubicado a 14 kilómetros de la provincia de la Convención. Información poblacional: cuenta con una población de 4.134 habitantes hasta el 2017. El clima es cálido templado y los promedios de temperatura es de 14.3 y las precipitaciones es de 2.340. En este gráfico veremos que en junio cuenta con precipitaciones de 88 y en enero las precipitaciones alcanzan un pico de 307. En el diagrama de temperatura nos dice que cuenta con un promedio de 15 grados Celsius y en el mes de julio un promedio de 12.9 grados Celsius. Las vías terrestres son dos: el puente Maranura y el tramo Santa María Maranura. Instituciones: Radio Maranura y las televisiones Televisión Cable Maranura. Parámetros de calidad de enlace. En las telecomunicaciones, el BRR nos indica cuánto un paquete de datos tiene que volverse a transmitir a causa de error, y si el BRR es alto, indica que la velocidad de transmisión reduce el tiempo de transmisión para ciertas cantidad de datos o paquetes, y si es el BRR bajo, reduce la cantidad de datos o paquetes a transmitir. La confiabilidad: para esto vamos a tener en cuenta, según la UITR, un valor disponible, ya que estos resultados específicos no se podría construir un sistema que cumpla la confiabilidad correspondiente. Para nuestro proyecto buscaremos alcanzar una confiabilidad de 99.9% para que de esta manera nuestro enlace de microondas trabaje correctamente
entre las localidades de Quillabamba y Maranuera. Los servicios a brindar serían instalación de torres, venta y o alquiler de equipos de enlace microondas, radio, antenas, servicio de cable estructurado e instalación de salas de comunicación de CR si el cliente lo requiere, y servicio de configuración e instalación de enlace microondas. Banda, banda, ancho de banda. En nuestro caso seremos las recomendaciones de la UITRF 385, la cual nos indica permite transmitir un ancho de banda hasta de 155 megabits. Una vez obtenida toda la información, podemos pasar a elegir los equipos de transmisión que cumplan con dichas características. En la frecuencia de operación, igual vamos a utilizar los recomendados según la UITR, la cual nos brinda disponibilidad de radioenlaces para sistemas inalámbricos fijos que funcionan en las bandas de 7110 y 7900 MHz. Aquí vamos a tener un pequeño cálculo teórico donde vamos a tener que la frecuencia de operación va a ser 7.64485 GHz. En el diseño de enlace de microondas vamos a tener las coordenadas de las calidades y los perfiles de radioenlaces. Aquí vamos a tener la municipalidad de Quillabamba, donde vamos a tener los datos de la localidad de Quillabamba. Y a su vez los datos de la latitud, longitud y altitud de la municipalidad de Maranuera. Bueno, para iniciar nuestro análisis, realizaremos primero el perfil para saber si hay algún tipo de obstrucción entre los dos puntos de enlace entre la municipalidad de Quillabamba y la municipalidad de Maranuera, así para conocer la distancia total a cubrir con nuestros enlaces microondas. Para nuestro caso podemos observar que la distancia entre ambos puntos es de 11.5 kilómetros, como se puede observar en la figura. Por otro lado, al momento de verificar si tenemos obstáculos que impidan la realización de nuestro enlace, vamos a basar el perfil de elevación obtenido entre las ambas municipalidades, que sería en esta imagen, en la imagen 15. De donde podemos afirmar que tenemos una línea de vista directa y por lo tanto será necesario realizar antenas repetidoras. Adicionalmente a nuestro perfil obtenido podemos deducir basados en experiencias previas que debido a la geografía será necesario al menos una antena repetidora, la cual no necesariamente se encuentra en la línea trazada. Bueno, para realizar la ubicación de las y coordenadas de la repetidora, en esta parte de nuestro proyecto nos encargaremos de encontrar los puntos más adecuados para la ubicación de la antena repetidora, buscando, como mencionamos anteriormente, que esta sea menor cantidad posible. Luego realizar un análisis exhaustivo con ayuda del Google Earth. Pudimos llegar a determinar el punto más idóneo para la ubicación de nuestra antena repetidora, teniendo en cuenta la línea vista de la municipalidad de Quillabamba y Maranuera. A continuación presentaremos sus coordenadas de longitud, latitud y altitud. Como se puede apreciar a continuación, nuestro punto elegido en la repetidora no se encuentra sobre la línea trazada
para el análisis inicial, ubicándose en este caso la figura 17. Eh, en Esto sería la línea azul. El primer tramo está comprendido entre los puntos de la municipalidad de Quillabamba y la repetidora, y el segundo tramo la repetidora y la municipalidad de Maranura. A continuación, mi compañero explicará los puntos del margen de claridad y los posibles obstáculos. Eso sería todo por mi parte. Gracias.